Саҥа ууну ыраастыыр станция сууккаҕа 50 куб кыамталаах. Бу станция Санпин ирдэбилигэр эппиэттиир гына иһэргэ дьүөрэлээх ууну ыраастыыр буолуоҕа. Эбийиэк кэлэр көлүөнэ фондатыттан үбүлэннэ. Бэлиэтээн эттэххэ, республика аҕа баһылыга таһаарбыт уурааҕар олоҕуран 2024 сылга диэри Ньурба улууһун бары нэһилиэктэригэр маннык станциялар туруохтара. Чуолаан биһиги Ил Дархаммытыгар Айсен Сергеевич Николаевка уонна республика правительствотыгар дириҥ махталбын тиэрдэбин. Бу маннык программа биһи дьон туһугар үлэлиир диэн оттон сыаналыыбыт. Уонна оттон бу 2024 сылга дылы биһиги Бүлүү уонна Марха эбэбит кытылыгар олорор нэһилиэк пууммутун барытын ыраас уонна хааччыйыахтаахпыт. Үлэ билигин күүскэ күргүөмнээхтик барда. Саҥа ууну ыраастыыр станция үлэлииргэ толору бэлэм турар. Маны үлэлэтэргэ Кристалл тэрилтэ ылыста. Билигин уу анал лабораторияҕа анализтана сылдьар. Бу ый 25 чыһылатыгар анализ түмүктэрэ билиннэхтэринэ, үлэҕэ көҥүл кэллэҕинэ Күндээдэ олохтоохторо ыраастаммыт ууну иһэр буолуохтара. Барыллаан чаһыанабытын балтараалыһык кубай курдук атыылыахтаахпыт. Кэлэн бээдэрэ тиэ көрөргө кудунтан кэлэн куттан бараллар розливтаан. Онно ол хаҥа бадаа биэрбиттэрэ, ол бадааннан эми нэһилиэнньэ тарҕатыахтаахпыт. Бу станцияҕа ууну өрүстэн биитэр күөлтэн испиэс техниканан аҕалан ыраастыыр буолуохтара. Киһи үөрэрэ диэн манна түүннэри-күнүстэри киһи үлэлиирэ наадата суох. Маны ааһан уот барар түгэнигэр станцияҕа дизель-генератор турар. Оттон ыраастаммыт ууну нэһилиэнньэҕэ тиэрдэргэ бу үөрүүлээх күҥҥэ иккис бэлэҕинэн ыраастаммыт ууну таһарга аналлаах саҥа массыына күлүүһүн нэһилиэк дьаһалтатыгар туттардылар. Роман Саввинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.